To neli dak Duarbagori APHLC IT cell ahin pen nangli Duarbagori APHLC amaiphu nangli ahin pen neli nangkarju alam nangli klardak pen rat aphan pachinitha. Neli nangkarju ponji abang lalo, nanglitum APHLC asong pen ko-an ning kethe dam do je non BJP atum Karbi Anglong akemang Article 244A pen chenglok lapen council aron kaselamji lapen non kachesong bom PGR VGR alongle lahai aphuthak alanglatum klem-et lapen pachun-etpo pu nanglitum ning kethe dodun ma? Je Karbi Anglong arat akar-i ke klem-oi, klempo pulo, non abangke klemvekji ba klemklelo pusi nanglitum pudunji ma? To kardom nangpajirlo nangliphan, laso alam aphuthak nangli nangkarju ke. Pini tim Karbi Anglong atum ke atumi tumi dik le council kachari chot kalilo. Tim Karbi Anglong a CEM komatlo pulote Tuliram Ronghang. Tuliram Ronghang komatlo pulote Congress adin akai pen ta alang ke CEM si kekhim abang lo. Amethang akhei kachinghon thekthe, amethang alongri kacherai thekthe, lapen ke amethang kaningje alam kachepachun thekthe, lapen ke amethang akhei aphan kacheraikom thekthe, lapen ke amethang akhei aphan kesung kacherap thekthe. Lasi non ilitum langnam senang 244A alam ke heloving lo. BJP atum kepachunji pu abangke. Non Sixth Schedule abangke aron atang do-etlo. Ladak komantu pen lone lake ilitum aphan 244A constitution along tokte ako pen nangkepi a Sixth Schedule lo. Lapen ke High Court pen ta lamrai pilo separate voter list selam nangji pu, la nangke selam thekthe monit. Lasi ladak abangke ilitum chinidam pamenei. Tim Karbi Anglong akeya atum non ateng pulote 244A ta pachun thekthe, Sixth Schedule ta implement thekthe, Karbi akhei aphan ta cheraikom thekthe, longri longpat ta cheraikom thekthe, lapen ke khei ta cheraikom thekthe, khei kesung ta pajok thekthe, lapen ke Karbi arat atum amekri meklang si ilitum aphan Karbi Anglong arat aphan ke nangpabu thekchot. Pini alangphan kangtonte komatlo, Bihari atum amadar chot antang bo, ingtonlaplo. Netum pangni lun ta un, parjap lun ta un, pasuntuk ta un, parlukrak ta un pu anta ningjelo. Tebonsetame pini Team Karbi Anglong atum action en thekthe, arleng hian aphan kechen thek. Lasi ilitum langdam meng pini Karbi Anglong along voreng avarsai bang nang en, bang keche kebidum nang enlaplo, contract bang nang enlaplo, business bang nang klemlaplo, longle phelang bang nangthiyaplo. Ante kevangji lang arni Karbi Anglong arat atum konatsi kedo la. Lapen voreng alam bang helovinglo. BJP a-government kevang pen ajoine si Langpi Dihangji abeng thilolo, lapen ke Civil Hospital ta avedetlo, lapen ke HD minister ta chepavedetlo. Lasi halaso ahut kachechak abang ke kopilo, non ilitum langdam meng, Civil Hospital alar ke medical college nangpipo, medical college along 90% third grade, fourth grade sakori ke dak local atum aphansi pipo pulo. Sitame halaso sitame ako alam abang ke bang 23 a-nurse atum aphan, sweeper atum aphan ke halaso ahut Civil Hospital along pen keterek pon ahut abang ke avoreng pen thanla. Thik son thakthak si tumi tumi dekha ta ako arjulong tolilo. Medical college along hala kepangthir atum, sweeper atum aphan, bang throk atum aphan ke avoreng pen than-etlo pu. Atumi hata ako klangthelilo. Tangte Team Karbi Anglong atum konatsi kedodun kle. Pen CM alam ta latum pon, ketok pon ponlo pulo. Setame CM aphan itum chinine pusi amini arbang ningje kok pu tangdetlo te. Te Karbi Anglong a-CM konatsi aman apeng dolang. Lapen ke Karbi Anglong arat chini nangji. 244A ke pachun thekthelo. Tuliram Ronghang aphan akai isi CM le pamanlo seta van thekthelo. Amarsing Tisso aphan akai isi le MP pahailo ta van thekthelo. Kerai thekji kalilo, non mengka Hemprek alam helovinglo, Sakori kepi thek, contract kepi thek alam abang helovinglo. Sixth Schedule ateng implement thekji, Sixth Schedule implement thekji kalilo. La ilitum 30 department ta power padam-etlo. Lapen non ke amethang aporiyar aphan ta langme chiraikom thekthe. Non Assam along pen dak Karbi Anglong along BJP a-government vanglo pu pen ke drugs atum ta nangbatchetlo, kanghu atum ta nangbatchetlo, mek langno atum ta nangbatchetlo, akehingno alen loksi BJP a-government nangcharilo pu pen ke Karbi Anglong along pen Assam along ta nangkebat. Akeme anatthu abang ke isinat ta nangpaphrangpre. Lasi Karbi Anglong arat atum dak chini pame nangji, mesen a-leader ingvaisi, ilitum Orunodoi alam tengne bomne, job card tangho, ration card tangho, hemso alam tangho, lahai abang ilitum tengne lapra. Non kevangji MLA election abang ke, phak-ok ichet, hor ijoi joine, poisa pharo pho joine, vote jokje ra. Ilitum adet Karbi akhei chiraikom nangji pute, ilitum khei longri aphan chemathasi mesen a-leader aphansi vote jok nangpo. Lake kedamtang atum a-leader atum an abang ke lake updated lo, labang ke hingnolo, lahai atum abang ke outdated lo. Outdated amonit atum aphan abang ke lahai atum aphan abang ke pachobom nang pute hingnolo, laso apotsi ilitum theklong nangji non development pu. Sitame along along meeting alongsi ningje chot. Pini PGR, VGR along kedo atum aphan ration card nangthanji pu ningje dam ahe. Lapen ke hala voter list, separate voter list selam nangji puta hala ta selam thekthe, keche kebe atum voter list nangthan thekthe. Pini keduk kelak arat atum aphan hajira chongdat chot amonit atum aphansi ration card nangthanji pu kether dam. Alangli kipu ke khei dhorom party alam chipu nangne pu. Pini kopi apotsi ante alangli lason keplak keplek dokoklo. Lahai kaningje ration card nangthanji pu kaningje inut Karbi Anglong a-CEM a-ot lo ma. Alang chitherak nangji. Lasi alangli non kopilo pute tangka pensi alangli abang ke kechipathe. Tangka pilote rat kekroi lo pu. Alangli pulo neli along ke ajo baji kethom pen anta monit atum mass joining aphan vang vang pu. Mass joining aphan le kedam kali hadak. Tangka dorde phuphe aphan si kechohang damsi hadak kedam. Pen haladak kedam lote alangli abang ke muffler vak detpo, mass joining pusi pacho bai bai. Lake haladak kechohang dorde phuphe kechohang dam atum arat aphan muffler vak relo, mass joining pu puko. Sitame chohang dam nangkoklo haladak ta. Rat atum ke athema avedet ke. Alangli si 30 department apoisa ta alangli jahep si chithamla. Laso apotsi Karbi Anglong along abang non development avepinlo. Alangli si crore crore non town committee apoisa 66 crore chodet puta lake pini Assam along state news along anta thanlo. Ante Karbi Anglong along lason hala development aphan klem imuve ta anut anut aphan a crore crore a lakh a lakh pen kenamji atangka kedo. Konat constitution aron alongsi ketoklo je party kechephaiji aphan leader atum aphan a crore crore nam nangji pu konat a constitution alongsi ketok. Avedet ke ladak ke. Lasi Karbi Anglong arat atum manghu nangnelo. Tuliram Ronghang mate Team Karbi Anglong atum aphan abang ke non kevangji MLA election pen ke alanglitum aphan anghoi pen tereksi mesen a-leader pangnisi ilitum Karbi akhei aphan nangkeraikom thek, Karbi akhei kesung along kerap thek, ahoi adui keraikom thek, lapen ke Hemprek kepachun thek, Hemprek kevan thek leader aphansi ilitum ingvaisi ilitum Karbi Anglong ke chepajok nangpo pusi neli Karbi Anglong arat aphan choningri. Kardom.